Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 30, tlawngkai ni li, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Thantlang peng ah tlawng inn khar ṭheh dingin thu an suah. Ralhrang in Mualpi khua an la ngah zo, Theizang an thleng zik. Zoland le CNDF ralṭha pawl khal in Valvum khua ih thleng ralhrang pawl an rak kap. Ralhrang 21 an thi. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi panga an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Thantlang peng ah tlawng inn khar ṭheh dingin thu an suah. Chin ramkulh Thantlang peng sung um tlawng inn hmuahhmuah cu caan bikhiah um loin khar thluh dingah CDF Thantlang ih tlawng committee in mizan October ni 29 ah thu an suah. Thantlang peng ahcun bom an thlak hrih lo nain tuanghrawng ihsin ralhrang commission in thlingthlaknak vanzam thawn nitin an hel ringring ruangah bom thlak an phang tuk ih an khartermi a si. Ralhrang pawl in khuasung inn le tlawng inn pawl khal hlah loin nitin bom an thlak ringring ruangah Thantlang peng khal kan him nawn lo a si. Kan dungzarh lam ihsin vanzam thawn in hel rero zo ih mipi kan thinphang tuk. Tutiang ahcun bom in thlak hrih lo nain kan ralrin cia a ṭul. Zanṭim hnu khalah bom thlak an hmang tuk ih ziangtikah ha bom in thlak ding ti ruatin ṭha tein khal kan it ngam lo. Tlawng inn pawl khal an kharter zo, tiah Thantlang pengmi mi pakhat cun a sim. Kan dung October ni 13 khalah Hakha peng Vanha khua Suakthawn tlawng inn bom an thlak ih tlawngta pahnih an thi. Tlawng saya pawl telin mi 20 rori hliam an tuar. Hiti vekin ralhrang commission in tlawng inn pawl bom an thlak rero ruangah Hakha le Mindat peng sung ih um tlawng inn hmuahhmuah khal an khar ṭheh zo. Ralhrang in Mualpi khua an la ngah zo, Theizang an thleng zik. Zoland le CNDF ralṭha pawl khal in Valvum khua ih thleng ralhrang pawl an rak kap. Chin ramkulh Tidim peng Mualpi khua cu mizan ah ralhrang in an la ngah zo ih tu hi Theizang an thleng zik thlang, tiah thuthang hram cun a sim. Thuthang hram cun ralhrang lam minung an tam tuk ih CDF, CDMCG in ralkap pawl in an rak kham thei lo. Mualpi khua an la ngah zo ih Taingen lam an hon pan. Chin ralkap pawlkom dangdang khal in ralkap an run thlah an ti nain tutiang ahcun zohman an thleng thei hrih lo. Sizin pawl lawng an si hrih lai ih an rak kham thei lo si bik. Midang pawl an rung thlen tikah cun an dawikir thluh sal thei ko ding. Ralhrang in Kali lam in le Tidim lam in Taingen an run pan veve ih Taingen lak ngah rori an tum. Sizin ralṭha pawl khal in rak kham vivo an tum ve. Asinain tui dinhmun ahcun thazaang an thlau aw tuk ih mipi lamdung an sip hrih. Ralhrang cun Tidim khalah ralthuam le ralkap an ṭhum bet rero. An hrilawknak lem ding hrang cangvaihnak nei an si. Mani sun ihsin Mualpi ah an kap aw thok ih CDF, CDMCG in sungtel pakhat a thi. Khuathim zawng ihsi cun mipi lamdung an sip thluh tiin thuthang hram cun a sim. CNA lobby pawl khal in Falam le Tidim lut tum in ralhrang in Taingen an pan rero lai ih CC ralkap pawl in an rak kham rero lai. Doawknak sosan tuk ruangah CC ralkap pawl hrang napin thla kan camsak a ṭul. Ralhrang lam minung thazaang an tam tuk ruangah ngaihtuah um zet an si. Taingen an lak thei pang cun Falam le Tidim ah awlsam tein an lut thei ding. CNDF le PDF Zoland pawl ziangha nan tuah? Falam le Tidim ih hong lut tum ralhrang pawl hi nan kap ve lo ding maw si tiin online ihsin an ṭahhnawh rero thlang. Hi thu thawn pehpar in CNO, CNDF thawn naivai mi pakhat cun ralneh caan ah le CNA in kan kaihruai an ti, ralsun caan ah le CC hmunram an ti. Ngaingaite ti ahcun kan hmunram ti an ham ṭekṭek ruangah an lut ngam ve lo. Kan dung Taingen do awk ṭum khalah ral an do tlang a si si. Kan do awk lai hrimhrim ah zohman in a lengah thuthang kan tisuak lo ding tiin lungkim tlangnak an tuah. Asinain CNA pawl in an sumpai ngah duh ah media an rak sim. An rinum lo ruangah buainak tiang an ton phah. Do awk rero lai ah media par ih thuthang a suak tam a si le raldotu pawl in an tuar tuk. Cumi thei keukeu na cingin media an rak sim thotho. Curuangah hnaṭuanpi an har tuk. Tuiṭum khal bawm tum lo an si lo, ralkap an thlah rero lai, an thleng thei hrih lo men. Kannih cu unau kan si ih bawm a ton ding khal kan si. Asinain rinum lo poi bik. Tu khalah Zoland le CNDF ralṭha pawl in Dimlo khuatlun Valvum khua ih thleng ralhrang pawl an rak kap rero lai. Valvum khua cu Tidim le Taingen karlak lamzinpi kiang ih um a si. Valvum khua ihsin Taingen hi mawtaw in minit 40 hrawng feh a si. CC khal in an rak kham ih CB khal in an rak kham ve, tiah CNDF thawn naivaitu cun a sim. Ralhmai nor thuthang hram khal in Tidim ihsin ralhrang 200 hrawng in Taingen lam an run pan. Tidim Taingen lamzin kiangah Zoland pawl in an rak kap. Tuizing in Zoland pawl in an rak kap thok, tiah media sim thei. Ralhrang 21 an thi. Sakai ramṭhen Wetlet peng sungah khuate pawl hruai in hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang 16 rori an thi. Mithi ruang ṭhenkhat le ralthuam ṭhenkhat khal an lo ngah, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 21 ihsin ni 26 tiang Ayadaw peng Taleba Pyusawhti khua ihsin ra pok ralhrang ralkap mipum 100 rual lai in Wetlet peng Ceukung khua an luhcilh ih thilri pawl an lak lai ah tualsung hriamkai pawl in an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang lam mi 16 rori an thi ih mi 30 hliam an tuar. Ralhrang pawl kut sung ihsin meithal zun khat le cerek pawl an lo ngah. Cuih tlunah ralhrang pawl in ralphaw ding an kaihmi minung pali pawl khal himdam tein an run suak ngah thei. Lamzin ah kan rak kap ih Pyusawhti 12 le ralhrang pali an thi. Mithi ruang pakhat le meithal zun khat kan lo ngah. Ralhrang pawl kaihmi minung pali khal himdam tein kan run suak ngah thei. Ceukung khuami pawl an si. Suibu pengpi sungih PDF le Pakapha pawl kan ṭangrual thei asile tuhnakin kan cak sinsin ding ih ralhrang pawl khal nehsawh zetin kan do thei ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Suibu pengpi PDF, Battalion 1, Battalion 2, Battalion 4, Wetlet peng Pakapha, Suipankung Ṭaine Pakapha, Kuṭawngcia PDF, Suibu Dawn ralkap, Cikan khua Dawn ralkap, Emsaino Dawn ralkap le Pakapha pawl in ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl khal tuarnak neknek in Ayadaw peng Taleba Pyusawhti khua ah dung an sip sal. Cuvek thotho in Manli ramṭhen Nathuci peng Kankhua ih umhmun khua ralhrang camp khal tualsung hriamkai pawl in luhcilh in an va kap ih ralhrang panga an thi, tiah Minchiam pengpi PDF Battalion 1 ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang le Pyusawhti cawhrawi mipum 50 hrawng in ṭanhmun an khuarnak Minchiam Nathuci lamzin ih um Kankhua cu October ni 26 ni ah tualsung hriamkai pawl in an kap. Ralhrang lam mi panga an thi ih paralṭha pawl cu an zaten an him thluh. Zohman thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Minchiam pengpi Battalion 1 le Nathuci peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi panga an thi. Sakai ramṭhen Kata peng Ngiaungchirau khua cu ralhrang in raldonak vanzam hmangin bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi panga rori an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan October ni 29 zan nazi 10 le minit 25, zan nazi 10 le minit 44 le zan nazi 10 le minit 50 ah Kata peng Ngiaungchirau khua ah ralhrang in bom vei thum an thlak. Bom puak ah putar pakhat, nunau pathum le nauhak pakhat an thi ih mi pasarih in hriamhma besia zet an tuar. Phungki tlawng in ambulance mawtaw le inn 14 rori a siat, tiin khuami pawl cun an sim. Cuvek thotho in Banmau khuapi khal ralhrang in Y-12 vanzam thawn bom 40 lenglo an thlak ih khuasung inn le zung inn pawl a siat. Ralhrang hin Banmau khuapi siatbal thluh khop in ralthuampi le drone thawn bom an thlakmi duhtawk loin vanzam thawn an thlak bet. Ralhrang le SNA cawhrawi pawl in 120 mm ralthuampi le drone pawl hmangin bom an thlak rero ruangah Banmau khuapi cu a siat thluh deuh thaw thlang. Mipi pawl cu ral kan tlan thluh zo ih zohman tuahmawhmi kan um lo, tiin khuami pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.